Cześć, z tej strony Rysiu, to ProGamer.pl. Dziś sobie otworzymy. Zagramy sobie dzisiaj na modach. Tak, na modach. Patrzcie, ile mam puszek. Na modach gramy. No i pięknie. Nikt chyba nie miał takiego farta w zwykłych skrzynkach. Haha, ale to wygląda śmiesznie. To taki Leon. Do was tak się ja. No i dajcie sobie skrzyneczkę, będziemy otwierać. Kolcik. Barley. Kto jest na live'ie? Bullet Storm! Buenas noches! Ready for another? Buenas noches! Do not run away. Nice piece of work! Patrzcie na przykład. Nie da się wyszukać gierki. Szkoda. Ale była rąbiście, jakby się dało giereczkę wyszukać. Serwer jest jak najbardziej OP. Serwer jest najbardziej OP. Don't mess with my crew! Nie ma nic. Penny! Nice. Patrzcie. Niestety nie ma tej najnowszej wersji. Tutaj Sandy sobie nie pogramy niestety. Smutno. Sandy sobie tutaj niestety nie pogramy. Lecz proszę, Megaboxa. Tutaj, żeby nie coś fan Megabox. Albo nie. Właśnie, to jest taki pan geniarz, że jak sobie robicie, nie? To macie... Nie, myślę, że pan geniarz działa tutaj. Chodź, robi to ze skrzynki. Ziomeczku, witaj. Na moim nowym koncie, no. Jest Shark Leon. Ale fajny tutaj Leon jest też. Ja mam fajka. That must have hurt. Stary Rico, ulubiony mój. Chyba. Tara oczywiście. Jaka Tara to jest? Już miałem Tarę. Już miałem Tarę, no. Ja miałem Tarę? Czy ja nie miałem Tary? Ciomeczki. Ja tutaj wszystkich mam stąd brawlerów. Ja wszystkich stąd mam tych brawlerów. Penny powtórka, Penny? Penny powtórka? No. No, hitboxy nie coś będzie. Spoko będzie nowy.
No. Kroła tylko ja mam. Dobra, Pam też jest spoko. Powtórka Kroła. Mariko też powtórka. Dajcie mi coś nowego. Just move exit. No, nice. Moim fartem nie dropnie ten. Powtórka Tika. Mam już dość. To jest ta skrzynka. To nie jest ta skrzynka. I to jest ta skrzynka, ludzie. Ten Kroła przed chwilą. Ten Kroła. Ludzie, to jest ta skrzynka. To jest ta skrzynka, czat. Tak, to jest ta skrzynka. Powtórka, nie. To jest ta skrzynka, czat. Dobrze mówiłem. Proszę to tutaj dać mi Gina. Czemu takie postacie słabe? Jeszcze powtórki. Tak to nie da, to jest 100 Crowów. Dynamite nowy chyba, no. No i Piper przynajmniej nie lubię. Miałem już Piper, no. Pamiętam, że tam będzie Leon. Bo nie. Mortis? Tak, Mortis! Mortis! Z motą! Jest Mortis! Nice! No ile mam? Na prawdziwym Brawlu. Dawać mi teraz tej legendy. Jean! Nice! Nice! W ogóle nice, nie? Nice, Jean. Jeszcze 3 brawlerów pod rząd. 3 brawlerów pod rząd. No i Spike chociaż. Mam Spike'a, wiecie. Mam Spike'a. A więc wiecie. Rozumiałam. Mam rozumieć prawdziwy, no. Jednak. Chyba nie mam. Co? To jest screena. Kobi. Bibi mnie robiła. Ta postać, na którą każdy chyba czekał. No, Broka tylko nie Take ma, the co? L. Woo! Take the L. O nie. Brok, dawaj mi wytrop z tej skrzynki. Tutaj będzie nowy brawler, a tutaj założymy się, że będzie nowy brawler. Piszcie czat. Nowy brawler będzie, czy nie będzie nowego brawlera? Jak myślicie? Będzie nowy brawler. Nie było nowego brawlera. Nie. Nie! Ludy, weźcie ludy, no. Angry balls. And stay down.
Właśnie tutaj klikniemy sobie tą skrzynkę i mamy Broka. Super. Browser i wchodzimy. Don't mess with my crew! Ludzie, grabla, będzie nowy skin, Brawl Stars, tak, tak będzie wyglądać ten skin Brawl Stars, myślę, że taki Leon będzie, patrzcie jakiego ja Leona mam. Dla mnie jeden jakiego kupiłem. Leonem nie grałem dużo. Zawsze chciałem mieć Leona. Wiem, że to nie jesteście. Jak nie widzę wygląda, to jak lepiej. Nie wiem, co to jest taka. Najgorzej. Jest. Nice. Nice. Nice, widzowie. Nie ma nowego brawlera. Dobra, teraz ja nigdy nie grałem w jednej postaci. Pora to zmienić. I believe you got bone. Mortis jest dla mnie OP. I bring you the gift of darkness. Dashingly handsome. Dashingly handsome. Nie. Pokażę wam najlepszego gracza Crowem. Najlepszym graczem Crowem. Najlepszy gracz Crowem.
Z najlepszym graczem Crowem, jeszcze raz wam powtarzam. Najlepszym graczem Crowem. Tak ogarnił Crowa jak mojego brata. Crow jest OP ogólnie. Teraz chyba... Ogarnięty Crow. To gra z wami. Wy powinniście się przeprosić. Wygrać z Crowem, kurde, takim dobrym. I ujdzie jakiś przesadzony. No jak no? No kurde, no jak to mi się stało tutaj? No tutaj się nie... Wiecie, o co mi chodzi. Time to rest. Let's get scrappy! No pan był fajny, bo to tak jak pan. Jakby miał strażak. Dobra. Lecimy! Lecimy z nimi. Lecimy. Let's go, do this. Jestem Nice piece of work. Power Cube! Shit. To już za późno. Fajny skin, zrobiła to koła. Komu się podoba ten skin, będzie za niedługo to wygląda w wersji beta ten skin. No krótkiem, no gram, no chodowsko, widzieliście jak ja dobrze gram Crowem. To jest mapa na niego, w ogóle to jest do niego mapa, nie? To nie, że jestem sobie tylko masę. Jest cała mapeczka na niego. Nie lubię takie mapeczki. Jeden. Już tylko w kinach. You looking at me? To cicho, na spokojnie. To taktycznie zagramy bardziej. Nie wiemy jak to zrobiła, czy nie grać. No nie, no taktycznie miałem zagrać. No wierzę w siebie samego. No. Sam się jak szerofem, niestety. No uwielbiam tego skina, no. Kurczak Crow, Chicken Crow, kto by to wymyślał, nie? Chicken Crow w ogóle. Sama nazwa wskazuje, że jest chickenem. Właśnie jest chickenem Crow. Crow jest taki nie go robiłem. Ty złodzieju jeden! Pokazał mi, jak ja dobrze gram krukiem. Najgorsza mapa na kruka. Jak ja nim dobrze gram, więc właśnie tylko w trasie na maksa postaram. Dobra. Muszę grać Crowem długo. Nieważne ile masz kreatywnych. To jest dobra gra. Jeszcze zabiłem go. Nie zabiję go, by była... Nie żyję Crowem. Na waszych ekranach. Nie żyję Crowem.
mistrzem realnym. Ogarniam pana wcześniej koroła. Proste klipy to... Panie pan. Kierany się, właśnie. Hey, watch out! You looking at me? Idą jeszcze raz. Bardzo jest zacięta walka. Jest wielkie starcie. You looking at me? Zrobiliśmy. Nice. Chew on this! Fly free, my pretties! Let's settle this beef. Uwaga, teraz mistrz grania Rico. Ready for battle. Znaczy nie, mistrz grania Rico na waszych stronach. Let's go. Run away. Why did you do that? Widać tutaj mistrz grania Rico na waszych stronach. Widać, że jest ten super Rico. Ten OP Rico. Panie Leonie. Tak nie będzie. Nie, Ulk Rico, starego Rico. You hurt me. Lecimy dalej. Już mówiłem. Kukoracz. Q&S. Mistrz Rico na waszych ekranach. Mistrz Rico na waszych ekranach. Już był. Nawet jak nie założyłem na waszych ekranach. Będzie Lord Jean. W sensie jestem naprawdę mistrzem tuna. Mam 221 rank. 35 rank. Nie wiem, czy ja coś widzę. Ale chyba tak. Panie Zieleczko. Panie Poko, proszę nie uciekać, będzie bardzo wdzięczny panu. Nie pan po prostu nie ucieka przede mną. Nie potrzebny uciekać. Pieprzaj stąd! One. Nope. Co by tu tutaj zrobić? Fly like an eagle! Wiecie, El primo! Creatures of the Damy night! sobie Mortisy. To jest Flash Mortisem. Najgorszy na wszystkim.
Morty. Jakie niskie jabłki w waszych ekranach. Tutaj Here. 3 Here. waleczne ciosy do przodu. Złodziej Power Cube'ów? Nie, jednak nie jest złodziejem Power Cube'ów. No i chciał uciec, ale coś mnie pada w depresję. Chciał. Żartuję. Ktoś wbija na tego live'a, bo mi się będzie nudzić. O nie, Old Shelly. Old Shelly. Old Shelly. O nie, tam była Old Shelly. Więc dosyć, że tam gdzie to nie Nie, to chyba nie to. Dobra, siema, będziemy kończyć z live'a. Siemaneczko.